Brighton. Yes, bro. Ndiko ndiyumvamo ko Kevin nawe wagiye kurondera Angeli. Gutyo bikamuviramo kuburirwa irengero. Kane. Ikibazo cabaye nuko Kevin mu kugenda atigeze ansezera. Bamenye yagiye. Ariko reka nizera Imana ko azogaruka. Haba ikibazo cangira ni kuri wewe. Mbega uko witegura gute mariage yawe? Brighton. Yes. Umunezero wa mbere umuntu agira ku bavyeyi ni cagihe abavutse. Hama umunezero wa kabiri umuntu agira ku bavyeyi ni cagihe agira ubukwe akagenda kubaka ugwiwe. Abantu mwese muzoba muri mu bukwe bwacu muzoba mwishimye, ariko abageni bo bazoba bariko barakimirira mu mitima yabo. Kane, kubera ko uravuga amajambo nk'ayo usa nkaho utanezerewe urugo ugiye kubaka. Brighton, hagati yanje n'ujya mukobwa ntabwo dukundanye na gato. Santiana agiye kubakana nanje kubwira ashitse isezerano y'abavyeyi bacu. Hama nanje ngiye kubakana nawe kubera itegeko ry'abavyeyi banje. Santiana nazi imico yiwanje, nanje kandi sinzi imico ya Santiana. Mu yandi majambo tugiye kubakana tutazinanye. Kane, kubera ko ivyo byose wavyemeye ukemera ko biba, umukobwa mubonanye rimwe agacemera ko mwubakana, uyu mukobwa ashobora kuba atari n'umwicanyi gusa ahubwo ni maneko yatumwe n'ikindi gihugu kuza kuneka igihugu cacu c'Uburundi ciza c'amata n'ubuki. Eden yacu Imana yatwihereye. Kane, urabe neza umukobwa ugiye kubakana nawe. Abahinga mu vy'impemu baravuga yuko urugo ari ijuru rya kabiri. Urabona ntutakaza umunezero w'urugo kandi warukiri muto. Abakobwa si beza bro. Umukobwa twakundanye cyane tuzinanye bihagije, ni umukobwa nawe ubwawe udakeka. Kane, ndamuzi. Ninde? Nawe ndi umukobwa wigeze kunda atari Angeli. Kubera ko utavuze Jenita.